Nama berita bala peninga bala subscriber YouTube channel Panggau Libau TV kitai semampai betunga ba ruai Panggau Libau TV pukul lapan malam tauka lebih pukul semilan pukul sepuluh sigi jam iya maya kitai betunga seraya ke mata nganti ke tinduk menya tadi. Nyadi ditu aaa madi kitai ke benama Jane. Bisi ngirum ke Tan Sri Tuan Raja siti cherita. Cherita ti amai kala nyadi. Ke betajuk Jerita Ular Nabau ba Jeram Pelagus. Jangka-jangka aku orang tunga ke ulu Jeram Pelagus di Wong Belaga din Kapit tentu nemu cherita tu magang-magang. Tang taja pia, kami ke ukai diau ba Kapit, ukai asal ari Kapit, mayuh enda nemu nyerita tu. Nya alai seninjik bendar madi kita jen ngirum cherita tu tadi lalu bekunsi ba channel Panggau Libau TV ulih didinga semua bala kitai ba selampur dunya Sarawak tu tauka ari luar ari Sarawak baka bisi madi-madi kitai ke Iban ke bisi gawa ba menua bukai. Cherita ke manah beketu inya ngenang siti utai ti amat udah nyadi ba siti-siti menua. Nyadi sekali tu madi kitai Jane iya nerang tauka ngarang ke siti cherita ular nabau iya ke bisi ba Sungai Wong Pelagus tauka Jeram Pelagus di Ulu Belaga Kapit. Ingat kita bala peninga semua, jerita kala dikarang madi kita Jane tu suba ba taun-taun 2021 senentang nya iya bisi ngarang siti jerita pengalaman aya iya empu kala kereja nyadi deriba ba ai Sungai Rajang sepemanjai iya kereja enggau JKR Kapit ari biak nyentuk ke pinchin. Cherita ular nabau tu sigi udah mayuh ditemu bala mayuh kelebih-lebih agi orang ti diau ba menua Kapit nyentuk ke orang aaa ba menua ujung Sungai Balih. Kelebih mega sida ke tuai-tuai sigi nemu. Jerita tu mega mayuh ditemu orang ke ba menua bukai tang jangka nyenda silik au. Kelebih-lebih agi menua ti semak kitai ba Indonesia pen ampit ninga jerita tu. Tang ba ditu, madi kitai Jane tu deka bekunsi ke cherita tu dalam jaku Iban awak ke ulih dikunsi tauka didinga bala kitai ba ruai channel Panggau Libau TV tu. Kelebih-lebih agi nembiak rebak baru ti baru nemu asal usul batu ke agi ulih dipeda ba jeram Pelagus Ulu Kapit. Sereta nama kebuah sungai nya bisi ai bebuli tauka ai bepusar ke kala didinga ba mayuh macham berita naban ke nyawa mensia dibai ekspres tauka perau karam ti lebuh maya jai nasib tauka puni. Nyadi dulu lama kelia suba ba batang ai ke dikumbai orang Wong Pelagus kemaya hari diatu bisi siku ular ti amai-amai besai wai diau ba dalam ai nya ku cherita. Aku tu nusi ka kitai taja pan aku tu enda kala kin taja pan aku tu enda nemu jerita ari nyin tang sida ke diau ba menua nyin nemu jerita tu lalu ngirum ngagai aku. Aku nusi ka kitai awak kitai sama nemu baka nya ok. Munyi ko orang ribai. Kala kita ninga ular ke besai ular sawa ke nya kangau ke deh anaconda. Baka nya pemesai nabau nya tadi ko jerita ba dalam ai nya. Nama ular nya nabau sigi baka orang kelia iya wai. Enti berumah nang sigi ba tebing ai tauka tebing sungai laban orang suba sigi bepenti ke ai. Maya bekampung tauka niri ke rumah panjai sigi ngiga ai ke ti ban kelia ngai jauh ai berumah. Ba ai sungai nya meh endur bala mensia ngasulka diri pengawa sereta begigaka pemakai ngilah ari bekebun tauka bumai betanah. Ba ai sungai mega endur bala orang rumah panjai mandi sereta nyawa ai kena bepanduk sereta bebasu ninting hari. Nyadi ko jerita kelia. Nabau tu iya seruran meda bala mensia mandi. Nah, begagai, betundi tauka berikan ba menua Sungai Jeram Pelagus alai iya diau nya suba. Mina mensia ke enda tepeda ke iya laban ke iya belalai sebelah ai nya duai. Tang iya, taja pen iya selalu nengkila ke orang mandi ari jauh, iya enda ngachau orang ke mandi orang ke berikan nya. Nadai ga iya uhh didinga bisi ngachau reti ku aku tu tadi nganu au. Iya mega nadai kala ngayan kediri ngagi mua mensia mayuh. Bisi deh siti hari. Nabau tu tenda mukai-mukai ku jerita wai tang bisi tepeda ke siku indu. Ari siti rumah panjai ba menua nya. Indu nya bajik amai ku cherita ke di bajik ukai bula bula bajik. Ukai mina nabau nya aja meda indu nya bajik. Semua orang ke engka ke laki ke ba rumah panjai nya pen meda indu nya sigi ngumbai indu nya pemadu bajik ba rumah panjai nya. Ari rumah panjai sida iya empu ngagai rumah panjai sepiak ulu sepiak ili sigi nemu jerita jelan pemajik indu nya ke diwai. Nadai enda orang betusi. Nyadi kebuah mulut orang. Mua iya bajik, kulit burak sereta licin, tubuh ga manah. Ukai nya aja, indu nya mega ngembuan budi basa ti manah ngagi semua orang. Mereti enggau pindai semua sida serumah. Beduduk ari nya tadi meh nabau tu nyau selalu nengkila ke indu nya merati ke iya ti maya mandi tauka benung nyauk ai. Tang iya nadai memunyi sereta nadai ngayan kediri ka ari dalam sungai nyin. Dia meh iya merati ke indu nya ari jauh ke dih wai. Iya sigi selalu rindang nya merati sereta ngayam pemajik indu nya ari dalam ai nyin. Nyau meh pengelama iya ke rindu meda indu nya ke dikerindu ke iya nya tadi tu ai tiap kali indu nya mandi. Nya ke ngujung ke nabau tu tadi nyau makin hari makin dalam pengelabuh rindu iya ngagai indu ti bajik baka kumang nya tadi. Nyau tekait ati iya ngagi indu nya tadi ko jerita. Asai ga kitai inu wai baka kami ke bujang bujang tu kai tu meda inu bajik uhh bisi dari siti nabau tu mutus ke runding ba dalam ati iya. Iya deka nguji betemu enggau indu nya. Tang iya ngenati kediri iya nya tak ular ku ati iya. Indu nya mensia. Enti sema iya pansut kediri ari dalam ai nya udah tentu indu nya takut ke iya. Sereta lari. Pia ku ati iya. Nyu berunding metudah tuai tu tadi tu wai baka ni chara enggau gaya iya deka betemu bejaku enggau indu nya. Nyau meh pemuas muas muas iya ke berunding ba dalam ai nya tadi au. Bisi beberapa hari udah nya tadi dia iya tebulih ke runding. Iya mutus ati deka bebali ari ular lalu nyadi siku lelaki. Laban nya aja chara iya ulih semak bejaku enggau indu nya duai enti ular ni ulih ne. Enti aku tu ku jerita ka iya ular mesai lamar buk chapu chapu meh lari nibuh sebut ke besai baka nabau nya parai kitai telan iya. Nyadi lemai nya dia di jam maya nya sigi alai kitai rumah panjai mandi ku jerita. Nama agi deh chapuh meh pendai nya dia ke diwai laban bala iban ke mandi. Ni bala nembiak begagai kiba begagai kanan meh nya tadi. Bala sida indu ke bebasu bedau agi ke membawang munyi ko kemaya hari diatu au begosip pangan diri meh nya tadi becherita berandau meh nya tadi. Nyadi ari ulu lubok sida ke mandi nya tadi. Dia deh nabau lalu niki ke tebing lalu bebali nyadi siku mensia. Iya ke mali nyadi mensia nya tadi ukai tanchi anchi ku jerita wai ukai tau sesengapa orang. Tak naka iya penyigat nyigat nyigat utai. Tubuh iya tinggi besai sereta tegap. Iya lalu belalai ba dalam babas enda jauh ari jelatung endur orang indu selalu mandi. Dia mih iya nengkila ke orang ke mandi nya tang iya lalu nadai meda indu ke selalu nengkila ke nya mandi. Engka nya bedau nurun ku ati iya ga bejaku kediri dalam babas dia. Nadai orang nemu iya nya tadi bisi ba babas ba tisi nya dia. Ku anak ati iya enti lebuh maya indu nya datai nurun mandi legi iya deka mansut kediri lalu nyapa indu nya. Nama baka selama ga nya tadi chukup malai dia indu ke bajik ke anti anti nabau tu tadi pan alu bisi ayan dipeda iya nurun ari rumah nyin ke penai ke iya. Naka meh pengaga ati tudah tuai wei meda indu dikerindu ke nya nurun. Dituchum iya au gaga meh ati iya. Engka laban bai ati kelalu keran kini dia deh nabau ke belalai ba dalam babas ne tadi. Lalu ngemansut kediri ari endur ke belalai nya tadi keduai lalu nuju indu ke benung mandi nya tadi. Nya nadai bebebah orang menua. Indu nya mandi melakang ke nabau. Nadai meh nemu diri diperati ke orang indu entadi rindang tudah tuai mandi bebasu bejelatung dia. Dia iya tena mukai mukai tak bisi ninga nyawa siku lelaki nyapa ari belakang. Tekenyit mih nya tadi orang indu lalu malik laban deka nentu sereta deka nemu sapa orang ke bisi didinga nyapa ari belakang iya nya tadi. Sereta nya mega. Deka nentuka nya mensia tauka antu. Nguing iya ke belakang, dia iya tepeda ke siku orang lelaki ke diwai. Mua iya sigat, tubuh iya tegap sereta tinggi iya ga burak. Dijangka dalam ati iya, nadai iya kala meda lelaki nya ba rumah panjai sida iya ngelama tu. Kena ngenyamai ke ati diri empu, indu nya lalu nyangka lelaki nya engka ari rumah panjai bukai enda jauh ari sepiak sida iya. Tauka ari ulu, tauka ari ili, engka temuai datai nemuai ka mandi dulu ku ati indu nya. Dia nabau pan lalu madah ke penama diri empu ngagai indu nya. Sereta lalu enda bebebah tudah tuai lalu madah kediri bisi labuh pengerindu ke indu nya. Iya ka ke indu nya. Nya. Au te terang tudah tuai madah nadai bebebah. Nyau tekenyit tebamba meh indu nya tadi ko jerita. Laban ke ninga orang laki ke enda kala dipeda ngelama tu tumbuh tak ayan lemai nya alu madah kediri bisi pengerindu ke iya. Indu nya enda nentu ka nyadi nyaut utai ku iya ku jerita wai. Laban iya enggau ati dua tiga bisi iya berasai takut mega laban enda ngelala sereta enda kala meda lelaki nya sebedau tu. Dia indu entadi pan lalu beguai-guai mandi mulai kediri ke rumah. Tang sebedau indu nya mulai kediri ke rumah, dia indu nya madah ngagi nabau tu. Iya madah ngagi nabau, Aku enggai nyadi deka nerima nuan. Aku ukai dara agi, aku tu udah bini orang. Aku tu udah belaki udah bisi laki. Ngarap ke di nemu. Pia ku indu nya, indu nya pernah lunyau ga pulai ke atas ke rumah kin. Reti nya tadi, iya ngasuh nabau tu tadi pulai sereta badu rindu ke iya agi. Kenya ku indu nya madah. Tudah nabau ke diwai bediri dia, degi-degi au merening indu nya pulai ke atas kin. Nama agi deh pengudah ke ninga saut ari indu nya tadi ke diwai. Nang indu nya sigi udah lama dining nabau ngelama lama tu tak madah kediri empu udah belaki neh. Tusah mati iya nya tadi ku jerita. Dia iya pan lalu terjun kediri empu ke dalam ai kin iya pan lalu bebali nyadi nabau baru nadai bebali nyadi mensia agi. Ringat entudah tuai. Tang dalam ati iya berunding malam nya. Taja pen iya tusah ati tadi, Nabau tu enggai mutuska pengerindu sereta penyayau ati iya ngagai indu nya. Bekeni-bekeni mati tauka idup iya sigi ka ke indu nya lalu deka ngambi iya ke bini. Emm. Enda ngira nama pan penguji ti deka nyadi, ku iya bejaku kediri dalam ai din. Bepun ari nya mega, ku jerita, tiap-tiap lemai nabau tu bebali nyadi anak mensia nuntung bependai sida iya lebuh maya indu nya nurun aaa mandi kai kiya enda ngira pagi ka, tengah hari ka, lemai ka. Enti indu nya bisi nurun kai Nabau sigi pansut ari dalam ai alu mali diri empu nyadi lelaki lalu betemu enggau indu nya ba pendai nya dia. Nadai meh Nabau tu ngira bisi indu bukai sereta bala bukai mandi dia iya tetap mega ngayan kediri duduk ngimbai indu nya kedi wai. Baka nya belama lama lama meh tudah tuai tu tadi ko jerita tiap kali enti iya bisi meda indu nya nurun mandi iya sigi alu bebali nyadi mensia datai ngelawa indu ke jelatung ke iya laban deka ngerandau indu ke dikerindu ke iya nya. Amat ga nabau tu ko jerita ke diwai udah ga iya nemu indu nya bisi laki tang iya tetap ka ngachau indu nya. Nama kebuah iya ngai milih indu dara baka nya laban indu nya pemadu iya bajik ba dia. Kenya ke nya tadi. Baka nya belama meh makin hari makin jinak makin hari makin ngansak sesemak tau nadai nangi ke orang bukai ke bisi bepalan ai dia meda ulah iya tiap hari datai semina deka semak lalu berandau enggau indu nya aja. Orang indu pan pia mega makin hari makin mayuh ga leka saut iya ti maya bebalas leka randau enggau nabau. Agi keterubah nentuka nyaut iya tang makin lama makin rindang agi berandau enggau nabau. Nyau meh pemuas-muas nabau ke tu tadi selalu datai ari dalam ai ngundang indu nya lebuh maya mandi. Orang laban ke meda magang deh wai udah tentu siku dua sigi betusi ngagai laki indu nya. Nama agi deh ditemu laki nya meh pengawa nabau tu tadi ke selalu ngachau bini iya ke benung maya mandi pendai din. Ditusi ke bala mayuh sida serumah. Indu sereta lelaki betesau kerita siku lelaki ke benama Nabau selalu ninting hari ba pendai lebuh mandi lemai laban deka ngabas indu ke pengabis majik ba menua sida iya dia. Ko jerita, laki indu ke selalu diundang Nabau tu ukai orang sengapa. Laki indu nya sigi beberita udu ba menua Jeram Pelagus maya nya suba. Siku lelaki ke ti udah suah nurun bekayau sereta bulih mayuh dengah pala munsuh tiap kali pulai ari ngayau. Nya. Ukai nya sesengapa laki indu ke bajik ne wai. Sekumbang udah ninga rita bini tu tadi selalu diundang lelaki kena dikelala penatai ari asal ne tadi dia deh laki indu nya berasai pedis ati. Sereta enda puas ati ke ulah nabau ngachau bini iya nya. Laban nya sigi udah ditemu pengawa ke salah. Nadai siku pan lelaki bukai sebedau tu ari rumah kitai ditu tauka rumah panjai orang bukai berani ngachau bini aku sepengelama kami deh udah jadi melaki bini. Anang ke ngachau bejaku enggau bini aku pan bala lelaki enda berani laban sida nemu nya bini aku. Tu tak berani-rani lelaki nya datai lalu berandau enggau bini aku ninting lemai munyi ke berita ke dipadah ke orang. Legi sepi iya bisi tat ke bai pulai legi. Engkai bedau ngelala aku tu sapa. Pia ko lelaki nya wai bejaku wai. Nyu mirah mua iya bai pemedis ati iya. Iya sigi nemu sereta ninga mayuh lelaki serumah. Sereta ari rumah bukai ka kala meda mua bini iya muji pemajik bini iya tang nadai siku kala tau ke berani semak kediri pengudah nemu laki iya nya orang ke beberita mangah kering sereta orang ke nang sigi mayuh dengah. Jauh ka madah ke pengerindu ati diri ngagai bini iya. Ambi ke dibunuh laki nya pechuma. Nya ke nya tadi wai. Keterubah iya, Nabau tu meh orang chukup berani ngachau bini lelaki nya tadi. Tiap-tiap hari ba pendai sida iya empu dia tu ai. Nabau tu nadai meh nemu laki indu ke suah diundang nya tadi lelaki ke berani kering sereta beberita mayuh dengah ba menua nya. Dia deh lemai siti. Laki indu nya tadi penalu pelalai ba tisi pendai sida iya dia. Seraya ke nganti maya deka betemu enggau mua enggau nabau nya tadi. Nabau tu pan baka selama ga. Pansut iya ari ai lalu bebali nyadi mensia lelaki siku. Nabau pan lalu bejalai ngelawa indu ke bajik tu tadi wai ke benung mandi enggau bala indu sida serumah ke bukai dia. Nyadi maya nya sigi nyau mandi lemai ku jerita. Endang baka selama duduk. Berandau menya tadi sereta meratika pemajik orang indu nya ke amat keran kati iya ngelama tu. Bisi maya iya duduk ngerimbai ba tisi indu nya. Betau iya ke betundi ke nya tadi nadai bekirai nya bini orang ku jerita. Nadai nangi orang bukai ti meda sereta merati ulah iya ke makin hari makin berani. Pengabis sida udah tembu mandi. Baka selama mega, bala indu pan lalu bela bebai mulai ke rumah pengudah tembu mandi sebedau hari laun tauka malam tu ai. Nabau tu tadi pen pia mega lalu angkat deka mulai kediri ngagai lubok ke tunga ari ulu alai iya ngayan kediri. Alai selalu bebali nyadi ular sawa tauka mensia deka mulai kediri ke dalam ai kin baru. Laki indu nya tadi sigi agi belalai iya enda jauh ba dalam babas dia menang seluran nganti. Nganti pemulai nabau tu mirah mua iya ke duai betekijit iya ngeli iya enda sabar ka munuh nabau nya ku ati iya. Ilang ke sigi suah dikena iya ngayau sigi udah tangkin punggung kena iya deka dikena iya munuh ke jai adat ngachau bini iya nya ku iya. Nabau tu tadi enda nemu diri empu diperati ke orang ari dalam babas semak endur alai ke bebali nyadi nabau nya baru. Bedau sempat iya ko jerita bebali nyadi ular nabau agi nyadi mensia rana-rana tadi. Dia deh lelaki indu nya ke belalai tadi pan lalu mantai kediri ke mua nabau lalu engkechit ari endur ke belalai nya lalu terengkah ba mua nabau dia. Laki nya tadi pan lalu madah ke Nabau sapa iya ba menua nya sereta sapa indu ke selalu ditemu ba pendai nya iya nya bini iya empu. Emm. Nyadi Nabau laban iya ngasai ke diri empu ti kering sereta enda takut ke mensia. Dia iya pan lalu ngemai laki indu nya belaban. Sapa alah mati, sapa idup ngempu indu nya, pia ku Nabau. Laki indu nya tadi mimit nadai meh gelesi tauka takut ke Nabau nya. Seduai aku jerita pan lalu berekak. Ba tisi pendai dia, au duai iya bepantap. Ko jerita, kering sama kering, tegar sama tegar. Laki nya mantap nabau nyilat. Pia mega nabau nendang, laki nya bulih mega nyilat. Nyo pengelama lama lama seduai berekak enggau pangan diri deh tadi ku jerita wai enda talah ke pangan diri enda telaban ke pangan diri sama sama kering. Nabau ngasai ke laki mensia nya sigi amai amai tegar kering sereta sikar belaban sigi ngipak ke mua iya ku pemangah iya. Dia nabau pan lalu mati akal deka ngelaban laki nya. Dia iya pan lalu mali diri nyadi ular sawa ti amat besai kena ngering kediri nya tadi nyadi nabau ko kitai Iban. Pengudah iya ke bebali nyadi nabau dia lelaki indu nya tadi tak nyintak ilang ba punggung iya sigi udah lama tangkin iya. Iya pan lalu nadai bebebah ku jerita lalu engkechit sereta mepat pemepat tubuh nabau ngena ilang kayau ke udah lama kena iya munuh nabau nya tadi. Kitai ga sama nemu ku jerita wai pama sebut ke nyabur tau ke ilang. Ukai main-main penajam mata ilang enggau nyabur ku jerita wai. Endang sigi kena bebunuh. Nadai penyadi meh nabau tu tadi ku jerita, mati meh ular nabau dipepat laki indu nya tadi. Nyadi tujuh lumpung tubuh iya laban ke besai. Puas mati indu laki nya tadi laban pengudah tu nadai agi orang datai sereta ngachau bini iya tiap kali mandi maya lemai ba pendai. Semua tujuh kerat tauka tujuh lumpung tubuh nabau nya tadi. Nyadi pepat laki nya tadi pan lalu tempalung ke laki nya semanjai manjai lebuh ai sungai jeram pelagus tekala nya mega. Orang kelia sigi kering nadai dasai ke iya nikau ti baka ular nya tadi uhh keti meh nya tikau ke lebuh sungai kin laban kitai kelia sigi agi mayuh pengaruh mayuh hantu ngarung. Dia meh tubuh ular nabau tadi ku jerita. Pengudah tikau kia nya tadi tujuh iti lumpung tikau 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 kia siti siti lumpung tubuh ular nabau kerat ular nabau tadi bebali nyadi tujuh iti batu besai amai amai ti tajam ba tengah tengah ai sungai jeram pelagus ti agi ulih ti agi ulih dipeda nyentuk ke kemaya hari diatu. Kelebih lebih kelebih lebih agi enti maya ai surut ko jerita sigi bisi dipeda. Sebedau nabau tu mati iya sempat mansut ke leka sumpah. Iya deka ngeregau sapa-sapa ti mansa Sungai Jeram Pelagus sereta ngambi nyawa mensia. Sapa bala ke diau ba ulu Sungai Balih ke selalu mansa Jeram Pelagus pulai mansang ari Pasar Kapit tentu nemu ai. Agi bisi kita meda batu betengah-tengah Sungai Jeram Pelagus. Au laban agi bedau bisi jalai darat mujur ari Pasar Kapit ke Belaga. Sungai tu aja meh jalai sida ti enti maya ka ngereja pengawa undur ka beli ke utai au sereta nya aja meh perengka pengangkut nyentuk ke sehari tu ke dikandal dikarap ke sida ke diau ba ulu sungai din. Jeram Pelagus tu tadi ku jerita pemanjai iya kira-kira 13 tauka 15 kilometer ba antara sepemanjai-manjai Sungai Rajang ari Kapit ke Belaga. Sepemanjai jeram Pelagus tu mega, bisi senentang ai jeram iya ke selalu ngerawanka ati ti lebuh mansa nya. Iya nya Lapuh, Batu Nabau, Sukat, Panto, Merum enggau Lungga. Orang ti lama diau menua din nemu seraya alai endur jeram tu. Dia meh kitai selalu ninga bisi ai bebuli tauka ai bepusar ku laut. Sentang dia mega udah kala bisi nyadi beberapa iti kes bot express tauka perau karam. Ari taun 1970-an suba dikiraka lebih 40 iku nyawa mensia udah mati ba alai jeram pelagus nya. Bisi siti jerita ngenang siku indu tuai orang tu sama diau alai dia meh nya tadi. Baka tu ke tusi niang ini jen tu ngagai kitai. Bisi siku indai tuai nepan perau. Enda nemu meh nya ka undur kapit tauka deka pulai ke menua ulu kapit kin kini. Orang tuai tu suba bekain tau nadai ngira ke pasar tau kebun tau ke rumah kain sarung ko kitai. Diatu rumah nang sigi diau di rumah suba nang sigi bekain mega ni nya bisi betanchut baka indai tuai kemaya hari diatu tu ai. Tang orang bekain sarung suba sintal ke ba dada. Nadai bebaju, nadai bechawat baka kitai diatu nya. Udah ti sigi chara orang kelia bebaju tu ai. Ngena siti kain aja gelik-gelik nya meh. Perau sida indai tuai nya tadi ku jerita karam ti maya nujah ai jeram pelagus nya. Indai tuai nya tadi alu taban ka ai bebuli tadi terengkah ke batu ke baruh kerangan kin inya tadi ke diwai. Datai de baruh din sereta diluak ke pulai ke mua ai kia baru ga. Nasib bendar maya nya ai ngembur kia pansut ke atas ai ne tadi iya pan lalu tepelanting terengkah ba siti batu alu empikap ngetan kediri ba batu nya. Kasih meh meda tudah tuai nyu telanjai-lanjai empikap ba batu nya laban kain nyu tebelechut debai bebuli ke chukup deras. Pia mega ra rauh minta ambi tudah tuai. Nya meh nya tadi engka Petara agi nyangkung iya laban ke nadai puni indai tuai nya agi idup au iya ke nusi nusi kediri nama tu utai udah kala nyadi nuntung penusah sida iya senentang perau karam ba jeram pelagus nya. Bisi mega orang madah, enti sema tung deram kitai nya tikau ke jeram kia sigi kempi gamal tung deram nya pansut ari mua ai baru tauka ari baruh batu kerangan nyin. Balat amai ga ai nya ne wai. Pia mega indai Jane ke empu cherita tu tadi bisi mega bekunsi pengalaman iya suba kala meda bebuli ba jeram pelagus nya. Nyadi suba ku iya, maya indai Jane tu suba agi biak, agi lawa agi bajik maya agi sekul. Au iya kala ke belaga. Lebuh maya nya iya baru sekolah menengah meh nya baru berangkat ke dara kira umur iya 14 taun pia tingkatan satu eh tingkatan dua baka nya. Iya tu tadi sekolah ba SMK Kapit agi mujur sekolah nya nyentuk ke sehari tu ku iya. Laban sigi nya aja agi sekolah menengah ati ke bisi ba Kapit maya nya. Sekula sekul SMK Kapit tu tadi. Bisi enggau betanding main bul ke belaga maya nya. Enti korang ribai netball korang sigi main bul orang indu aja tu ai. Nyadi kaban sekelas indai Jane tu tadi bisi kena pilih ngari ke SMK Kapit sereta bisi mega nembiak sekul ari kelas bukai kena pilih lalu deka sama ngagai sekula ba balih enggau betanding main bul nya tadi netball nya tadi. Laban ke indu nya kediri bakih inya dipilih ari kelas iya. Iya tu enggai kediri nya iya madah ngagi cikgu ngemai indai Jane tu nyadi tawing iya laban seduai tawing piwing kiba kanan tu ai. Enda nyamai ga kediri ku iya ga sebana nadai mega kaban ari kelas bukai kena pilih laban ke seduai aja kudu bekaban kiba bekaban kanan. Munyi ko jaku kami hari diatu, best friend forever. Ha, munyi ko chapi enggau tupai nya. Best friend forever, chapi chapi ko iya. Setuju meh cikgu entadi indai pan nitih ke iya ga nitih ke kaban iya. Ulih mega meda orang main bul taja diri empu nak main kira ngeruh ai meh nya tadi. Chukup siti tim sida nembiak indu ari sekul SMK Kapit. Dibai sida bala cikgu nepan sepris. Mudik kulu nuju ke menua Balih maya nya suba. Bisi senentang ai sebedau bepun jeram Pelagus. Dia seperis nya tadi nyangkai ke sida bala nembiak sekula enggau cikgu betebing ai. Dia mega sida bala cikgu tu tadi ngulu ke sida bala nembiak bejalai kulu nengah tebing ngelaban arus ai sungai. Nyampau ga pemanjai sida ke bejalai ninting niti tebing nya tang laban ke nembiak sekula nadai mesa nya tadi au nadai dasai. Dia deh indai Jane tu ku jerita maya nya suba lebuh ke agi dara iya meda seperis nya siku iya deriba aja dalam seperis nya orang bukai nurun mega magang. Iya meda seperis nya ke wai tang ngelaban tauka nujah ai jeram pelagus nya. Iya enda ulih tujah sengapa iya. Munyi ke orang mesti ka bisi pengelandik nyeliah ka ai ke bebuli pansut ari jeram nya. Sekali ke nya mai sepris tauka mai perau. Nya meh ku indai Jane tu tadi merati ke sepris nya ari tebing. Iya nyeliah ka ai bebuli sambil nujah ai sungai ti deras. Ko jerita nyu kidu kidu sepris nya tadi baka ular sawa ke bai ai kiba kanan kiba kanan nyeliah ke diri nya tadi. Balat endar ga ai nya neh wai. Nasib bendar ga ai maya nya enda entu besai enda ga mega mit umbas iya. Enti sema ai besai makin rawan agi ga nyeliah ke sereta niti jeram nya. Laban enti ai besai, besai agi meh bebuli ai nya ditambah ke arus ai chukup deras. Nya ga pemedis iya anu ai. Udah abis niti jeram pelagus ne tadi dia meh express ne tadi pan ngambi sida bala nembiak enggau cikgu betebing ai lalu mudik ke belaga kin baru. Enti peninga deka nemu ular nabau ke dipepat nyadi tujuh iti batu besai ba tengah ai nya diatu bisi nama iya. Tiap iti batu tujuh nya tadi. Kebuah pia baka tu. Maya taun 1970-an suba, bisi siku laki Cina tu dikangau ku orang Wong nama iya. Wong tu pakar letupan bahan api ku kemaya hari diatu. Runding sida bala perintah maya nya deka meletup ke tujuh igi batu besai nya awakka bot bot uhh spris tadi perau. Ulih ngulu sungai enggau mujur menya tadi laban nadai agi penanggul sema ku jaku ti nya ulih dipeletup ke sida iya. Ukai semina rial semengat aja nyeliah ke ai bebuli sereta deras ketegal maya ai surut. Sungai nya mit au tekul batu besai tadi mesai ular nabau nya sereta nekul express tadi ti ka mansa. Laban maya nya, nujah Sungai Jeram Pelagu sigi ukai kereja ti senang kelebih-lebih agi enti maya ai besai. Tang enti maya ai surut tauka mit, dia deh sepris enda ulih tama ke dalam balih kin nya ke sebengkah ai tadi. Tang enti ai besai, deras ga ai nya tadi. Nyadi perintah deka mechah tauka deka meletupka batu ke ba tengah-tengah ai nya awakka batu nya tadi meletup. Pechah, mit, au enda besai agi, ulih iya meri ruang tauka awak ke besai alai perau sereta bot ekspres mansa. sereta nyeliahka ai bebuli nya tadi. Ko jerita, China China ke benama Wong tu suba enda panjai umur iya ko jerita. Iya ditemu mati lebuh maya misi sida iya ngebom batu jeram Pelagus tu suba. Dia meh alai nama tujuh iti batu nabau tu tadi lalu diberi nama tiap-tiap iti enggau nama bepun ari wong nya tadi. Keterubah diberi orang nama Wong Lapuh. Udah nya tadi Wong Nabau. Udah nya tadi Wong Batu Kawi. Udah nya baru Wong Sukat, Wong Tilan, Wong Batu Naga enggau Wong Pantu. Nya, tujuh semua nya tadi. Betul meh nya tujuh kerat isi nabau ke ditetak lelaki tadi tu ai. Dikira kena ngingat ke iya meh nya tadi orang keterubah ngebom batu nabau ba ai jeram Pelagus kelia. Udah nya, bisi mega beberapa kali aaa perintah tu kenya baru ga misi ngebom batu nya digaga. Mayuh udah sida iya nguji baru deka ngebom batu nya ke besai-besai tadi. Tang meh enda kala mujur laban bisi aja penanggul ti datai nuntung pengawa sida iya lebuh meh deka ngereja ke nya. Tang pengudah nya bisi ga udah mujur ku jerita batu nabau ke dibom pecah nyadi mit dia meh bepun nya tadi dia deh bala sepris perau nyau ulih ka ke menua balih. Au ba ai ti udah lantang mansa tujuh iti jeram nya tadi. Nemu kita ko jerita wai. Maya perang dunya kedua kelia menua kitai kala diserang Jipun taun 1945 suba. Keno ko jerita ai jeram Pelagus tu mansau. Mirah laban darah bala Jipun ke mati ketegal pala seraya ditebas dipumpung bala bujang berani kitai Iban ngetanka menua kitai lebuh perang nya suba. Nya alai, jeram Pelagus tu sigi berantu sereta bepenti maya nya. Bejaku. Mulut mesti ka jaga anang sekali puni sereta enti jai burung tangguh meh pejalai nujah ai jeram pelagus nya enti enda manah mimpi jai mimpi rawan ku jerita ne tadi wai. Nyadi bala peninga semua panjai kenang kitai sekali tu au nyau ngilah setengah jam. Cherita ti amai udah kala nyadi. Orang tunga-tunga ngagi diau besemak-semak nyeram Pelagus tu, semua nemu jerita tu magang-magang. Amai udah kala nyadi. Minta ampun enti sema bisi salah besenentang dikarang dalam jerita tu ditusi tu tadi. Tu meh jerita kala didinga maya sida agi mit sereta bulih ari beberapa iti sumber sejarah. Enggau jerita pengingat tuai. Tang nadai salah ga enti kita ke diau tunga menua nyin tadi au bala peninga bala subscriber kita ke bisi nemu nemu ke tinggal tinggal ke tusi ku tadi tulis ba komen aaa video kitai tu legi kitai macha iya. Nyangka nya bisi enda ingat sebut aku ku aku tu nama pengalaman kita pengalaman kala nujah perau nengah nya tauka nginti tauka nyala kini nama nama meh. Bekunsi ba komen kitai dia, kitai sama macha rindang macha nya lagi. Nyadi bala peninga cherita kitai sekali tu dilengka ka aku naka tu au. Terima kasih kita udah mending nyentuk kami rindang ninga nya tadi. Aku rindu ninga utai baka tu laban tu sejarah laban munyi ku aku tadi. Baka kami ke tunga diau ke baruh kitu nadai kala ngasai utai baka nya. Nya meh tadi lebuh maya bekunsi bekunsi ari jerita tu ari menua tu menua nya nyu rindu dau ai laban kitai nyu nemu nama ti nyadi menua kita din nama nyadi menua kami baka nya nya tadi lagi pan tadi nya kitai enda ulih meda kin enda ulih ngasai. Isa ke nya tadi ninga cherita pama meh nemu meh nya tadi pia ku nyau. Terima kasih sekali da agi. Terus ke nyukung Panggau Libau TV begulai enggau Tan Sri Tuan Raja ngajar ari aku siga sama selalu. Terima kasih semua. Bye bye.